Thank you.
Já, hérna erum við búin að vera að grilla alíslenskan makríl í dag og þegar segja ykkur aðeins hvernig makrílinn er, þá er þetta fiskur sem er svona bilinu 30 til já, 50 cm. Þetta er svona eins og 2 punda, 1 til 2 punda bleikja. Nú, makrílinn er uppsjávategund sem að er skyldur túnfiski, eins og sjáum á kannski á sporðinum. Og þetta, þessi fiskur fer ákala hratt yfir og étur nánast hvað sem er. Sjómenn kallaði þetta oft engisprettu hafsins. Því að hún veður svo hratt yfir og étur nánast hvað sem hún getur komið hér upp í kjaftin á sér. Og núna er hann að mælast í sko, yfir 1,5 miljónir tonna teljast það að verið hér í íslensku lögsögunni. Þannig að það er náttúrulega ekki skrítið þó að við viljum veiða þetta. Þetta er gríðaleg upp hérna búbót fyrir sjávarbyggðirnar, þar sem við ferð að veiða þetta sko á smábátum, á línu, sem er miklu verðmætarafli og Íslendingum við tekist mjög vel upp í að gera úr þessu mannamat. Þetta er sáralítið sem fer í þessi í fiskimjöl. Nú, makrillin er svaka flottur fiskur og feitur og mikið omega 3 í honum. Þetta er hollasta matur sem að hægt er að fá og þeir voru með beikonhátíð hér á skólaverðstugnum í gæri. Þetta makrillin er miklu hollari. Miklu hollari en beikon. Þannig að ég hvet bara Íslendinga til þess að fara að borða makríl, bæði reyktan, heitreyktan og síðan svona grillaðan. Og meirum það segðar. Já, makríllinn er náttúrulega svolítið líkur síld sem er líka sko, uppsjávartegund sem við hefum nýtt heil lengi. En hann er samt meira skildur sko, túnfiski, svo ég sagði á hann. Sérst á þessum sporði sem hann með. En hann er ekki með hreistur, hann er með svona, þetta er svona eins og tígristýr, sko. Þetta veður þetta í torfum og eyrir engu og étur allt þeir, éta náttúrulega hér, sko, lífmassa upp á 100.000 tonna hérna í íslensku lögsögunni. Þetta er bara eins og bóndi sem að fengi yfir sig, sko, inn á sín tún, hérna, búpenning sem æti og æti upp frá honum allt grasið og hann mætti ekki drepa það eins og
Evrópusambandi ætlar að pína okkur til þess að fá ekki að veiða okkar makríli í okkar eigin lögsögu. I love it. You love makríl? The way it's cooked is delicious. Where do you come from? Where do you come from? Peterborough, Ontario, Canada. Okay, and you know makríl from your home country? Yes, my dad is Swedish, so... Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Jæja, hvernig smakkast þjáðu makrillin? Þessi makrill er herransmatur. Do you like the makrill? The Icelandic makrill? It's delicious, I love it. Herðu, hérna eru fólk að bræða smakka makrílinn hjá okkur og... Þú voru að láta þetta í kokkurinn, yfir kokkurinn hjá... Já, já. Það var að smakka þetta, sko, þannig að finnst þið það. Þá komið hérna, já, ábyggilega yfir 1000 manns í dag að smakka hjá okkur og hérna er hinn gamalkunni fréttamaður og sjónvarsmaður, hann Hallur Hallsson. Hallur minn, hvernig smakkast nú íslenski makrílinn? Svakalega góður. Og það er alveg rétt, hann er komið í íslenska ríkisborgararétt. Enda náttúrulega er hann að geta einhverjar milljónir tonna. Í íslenskri fiskveiðilögsögu og stækkar. Þannig að það er sko beðlilegt að við náttúrulega gerum kröfu til þessa stops. Þessar breytingar í hafinu náttúrulega hafa skapað þessa nýju aðstæður. Já, já, við erum með mjög sterka stöðu núna að geta náð mjög hagstæðu samningu að þeir reynlega verða að semja við okkur. Já, þeir hafa nú ekki verið reiðubúin til að synga til og barið hausnum við steininn. Og það var einmitt hérna rosalega flottu þingmaður daginn, síðustu helgi, Marta Andreasen. Og hérna hún var einmitt að tala um makrílinn og fáránleika krafna Evrópusambandsins. Hún er Evrópu þingmaður. En veistu hvað hún segir? Hún segir að Evrópusambandið, það verður að taka sjávarútustefnuna út úr Evrópusambandinu vegna þess að þetta er svo mikil sóun. Og það verður að færa þetta aftur til þjóðanna. Þannig að þjóðir veiði í sinni landhelgi og hérna og eigi sína landhelgi. En hérna látið af þessari sóunastefnu sem sjávarútustefna Evrópusambandsins er. Já, það er rétt sem Hallur segir að sjávarútustefna Evrópusambandsins hefur boðið algjört afhroð. 75% fiskistofnana eru ofveitrið í útrýmingarhættu. Þannig þeim ferst nú ekki að tala við okkur Íslendingar sem höfum stundað sjálfbærar veiðar og höfum hérna mjög góð fiskimið og mjög háþróað tækni og hvernig við stundum að okkar fiskveiðum. Og ábyrgar veiðar, já. Takk að þið kellaðið fyrir Hallur og verður þeirra góðu með makrílinn. Takk fyrir makrílinn, hann er rosalega góður. Hann er rosalega góður. Hann er alveg frábær. Takk. Hér er Þorleifur Gunnlaugsson sem að staðið hefur hérna við grillið. Hvernig hefur gengið Þorleifur minn? Það við höfum ekki haft undan. Það er búið að stöðug traffic hér af fólki að borða makríl og styðja málstaðinn. Styðja Íslandinga, Færeyinga og Grænlendinga í baráttu sinni við heimsveldin. Já, heyrðu hvað Þorleifur segir er, hér var líka komið sko bæði Færeyingar og Grænlendingar og norðmenn og lýstu við stuðningi við okkur. Já, já, og Svíjar og fólk allstaðar að úr heiminum. Það er mjög alþjóðlega stuðningu hér á torginu í dag. Já. Við höfum fólki með okkur í makríldeilunni. Við höfum það. Þegar hérna í dag eru búin að koma til okkar yfir 1000 manns og smakka makríl, bæði Íslendingar, Færeyingar, Grænlendingar, Svíjar, Norðmenn, Portugalir, Palestínumenn. Já, já, þetta er allt saman og hér erum við komin með einn af þingmennum okkar Íslendingan, Pál Pálsson, sjómann, útgerðamann og þingmann núna og mikinn sjávarútvegsmann. Hvað segirðu, Páll, hvernig smakkast nú makríl? Það smakkast fínt, alveg ram íslenskt, bragðað á honum. Er þetta bara grindvís bræða honum kannski? Er hann tekinn á króka eða nót þessi?
Þessi við tókum hann bara á stöngina henni út úr gróttu, sko. Já, hvað heldur? En líst þér ekki vel á hvernig líst þér á samningana við Evrópusambandið? Heldur þú náist einhverjir samningar? Ég veit ekki, þeir eru nú erfiðir að eiga við. Þeir vilja ekki taka tillit til okkar. Þeir viðurkenna ekki að hann sé íslenskur. En við höfum ekki sterkari stöðu núna eftir þessar miklu rannsóknir sem sína hér er yfir 1,5 miljón tonna makríl í lögsögunni? Jó, það held ég tvímalaust. Okkar staða lítur bara að batna eftir sem við veiðum meira hérna og mælist meira í okkar lögsögu. Þá geta ekki þrætt fyrir það að þetta sé að hann sé íslenskur. En hvernig hefur að taka á því ef að þeir fara nú út í hérna þvinganir, efnaðarsþvinganir gegn okkur? Getur það ekki orðið svolítið strembið? Jú, það verður ekkit auðvelt. En við látum ekkit buga okkur. Við látum ekkit buga okkur, segir Páll. Þakka þér fyrir, Páll. Já, hér hafa komið til okkar yfir 1000 manns í dag og smakkað á makríl, hinum alíslenska makríl. Og hér hafa komið nokkur þingmenn, við erum fyrir framan þingflokksskrifstofu Framsóknarflokksins og hér er líka sendiskrifstofu Evrópusambandsins í mokkabyggingunni gömlu. En hér er komin Vigdís Hauksdóttir sem hefur nú verið einn sterkasti baráttumaður okkar gegn ESB-aðild. Vigdís, hvernig smakkast makrílinn? Þetta er svona ljómandi gott, bara alveg hreint. Enda náttúrulega makrílinn með íslenska ríkisborgar rétt, ha? Maður verður að borða vini sína. segir bóndadótturinn. Herðu, þetta er ljómandi. Ég vona þú haldir áfram að borða makrílinn þannig að það styrki þig í baráttunni fyrir frelsi og sjálfstæði Íslands. Já, ég held áfram að borða makrílinn og held sko áfram að berjast á móti Evrópusambandinu. Það máttu vera vissum.